Tere, minu nimi on Mardo, me nimegi ja te vaatate One Stage vestlust number 8. Täna on minu külaliseks väga andekas inimene. Ta on helilooja, dirigent ja ettevõtja. Tere, Kristjan Järvi! Kuidas läheb? No läheb sujuvalt, ütleme niimoodi. Läheb sujuvalt. Ma tean, et sul on tramm on peal, sa kogu aeg lendad ringi, konsertid siin seal. Ma olen väga tänulik, et sa oled täna siin. No tähendab, olen samuti tänulik sulle, sellest, et see on väga hubane, mugavad toolid ja head inimesed siin meie ümber. Aga mugav on siin olla. Tegelikult see on ainukene ärk, mis maailmast nagu on vaja, on seda hubasust, eks ole. Ja. Ma hindan sinu juures eriti seda, kuidas sa väljendad. Sa märkad asju ja kuidas ennast väljendad. Kui ma olen olnud kontserdil külaline ja näen, kuidas sa oled laval, siis kui vaba sa oled. Ja ma toon näite kohe näiteks, kui teil oli nööp, ma ei teagi, kuidas või käels on, kui teil ühine kontsert Saku mõisas, Saku mõisa ees, pargis, Saku mõisa pargis. Mis asi see oli? Vihma sadas, inimestel oli täies saavi, kõik on muidugi hea meelega tulevad kodust välja ja kuulavad. Ja see, ma lihtsalt jälgin, kuidas sa liigud. Sa oled nagu teistmoodi inimene. No ma olen kuulnud küll palju, et öeldaks, et ma olen teistmoodi inimene. Mõned arvavad muidugi, et ma olen täiesti hull, aga... Aga tead, selles hulluses on ka midagi head ja positiivset. Mitte ainult sellepärast, et ma teen asju võib-olla teisiti kui paljud teised. Aga ma ei proovigi olla erinev teistest. Mul kuidagi lihtsalt kukub välja niimoodi. Ja ma ei mõtle asjade peale võib-olla nii palju, kui ma võib-olla isegi peaks. See on sellepärast, et siis ei ole seda loomulikust. Ja isegi näiteks, kui ma mingiskogust intervjuud nagu ükskõik, mis ajakirjandusele annan, ma ei valmista ette kodagi, mitte midagi, sellepärast, et see spontaansus võib olla, on see, mis on kõige rohkem niisugune asi, mis paistab silma inimestele, et oota, ta ju kuidagi moodi, kus kohas ta selle võttis on. Ja tegelikult muusika tegemine ongi spontaalne nagu energiavool. Ja kui sa ei ole nagu selle laine sees, siis on juba asjad hakkavad kuidagi niisuguseks ma ei taha öelda tülpivad ära kuidagi. ma tahan mitte võrrelda ennast kellegi teisega, sellepärast, et igal inimesel on oma õigus ja stiil, eks ole, teha üks kõik, mida nad tahavad. Vabadus teha, mida iganes. Jah, aga paljud suruvad mingisugust oma värki teiste inimeste peale. ja tähendab, see on üks asi, mis mina näiteks oma muusikute poolt isegi selles Saku mõisa pargis. Ma tahan neid rohkem nagu julgustada, eks ole. Mitte panna raame. Ja kui sa niimoodi suhtud eluga üleüldiselt, siis tegelikult maailm on geniaalne ja elu on geniaalne. Aga kui sa hakkad raamedesse panema,
Ja see algab mitte ainult tööprotsessis, aga lihtsalt eluprotsessis, et kõik me oleme sündinud mingisuguse maailma, eks ole. Ja kohe hakkab see kohitsuse protsess peale. Absoluutselt. Kõigil on arvamus ja kõik tahaks kohitseda. Ma jagan korra ühte asja sellest samast kontsertist. Et ma olin seal kontsertil sellepärast, et mu elukaaslane ütles, et lähme, me oleme korduvalt siin enne ka kuulanud, aga et lähme sinna, see on huvitav projekt, et pop ja see koos on. Ja siis enne seda saadas vihma täiega. Mul elukaaslane elistas veel mõis ja küsis, et kui sajab vihma, kas te lähete sinna, siis minnakse sisse. Ja siis ütles, et nalja teed 1000 inimest. Kuhu sisse? Mille sisse? Mõisa sisse? Ei. Ja me tulime kohale ja vihmi seisma selleks või sadu lakkas. Ja see, mida te seal näitsite, kogu see valgustus, kogu see köögipool. Ja just see, ma tooksin välja, ma märkan ka väiksid asju, kuidas te oma vahel suhtlesite ja kuidas sa liikusid, et sa naudid ikka täiega, sa oled ikka täiega rockstar seal laval, et dirigent on omistanud täiesti teise nii-öelda tähenduse, kui ma vaatan sind, sest sa oled äge, inimestele meeldib sellepärast, et sa oled üli äge inimene. Ja kui seal nöpil läksid asjad, midagi läks assi, siis kuidas te lahendasite? Mis me teeme? Edasi läheme. Minu mõelest mingu või elekter ära või steenlevalt oligi läinud midagi. Et see oli äge. Ja naljakas on see, et ma tulen koju ja ma mõtlen, keda siia kutsuda. Noh, mitte see, et võtan siia superstaari, vaid võtan ka inimesed, kes on ägedad inimesed, on superstaarid ja mind kuidagi liigutanud. Ja sa oled seal listis, keda kutsuda. Et täiesti juhuslikult nädala hiljem me lähme sinu ühte installatsiooni. Kinomajas oli sinu üks installatsioon Tallinn Music Weeki raames, kus kaks kolmnurka on seal suunad koonused. Seal sa oled põhimõtteliselt metsas, sul on pingid, sul on puud, sul on veekohin ja siis kuulad 45 minutit ühte heli installatsiooni. Ja ma olin samal ajal vihane, rõõmus, nukker. Ma tundsin, ma olin lapsepõles, ma mõtlesin, ma olen tulevikus. Ja kõige selle lõpetab see, seal lasti vist 20 inimese kaupa sinna ruumi või 30 inimest. Lõpetab see, et juhuslikult istutsa mu selja taga, kuigi seal ei olnud väga palju inimesi üksti lähedal, siis pidi olema eraldi. Sa võib mulle käe õlavel ütleda, aitäh. Siis mõtlesin, kui see ei ole märk, siis mis on? Ma korra ruttan ette, sellepärast, et ma arvan, et see installatsioon seal ise loomustas ka siin natuke. Räägi, mis asi see oli. Või räägi, kes sina oled ja miks see installatsioon? Ja need kolm nurgad, eks ole, mis see sümboolika on seal, on tegelikult, et need on neljapoolsed püramiidid, eks ole. Ja miks need niimoodi olid pandud, eks ole? Just kui üks, jah. Sellest, et tegelikult siin, seal vahe peal, kus ei olnud üldse mitte midagi ja oli õhk. See on tegelikult see väike spektrum, kus meie elu käib. Kahe kolm nurga vahel just kui. Aga tegelikult need kolm nurgad on nagu see mitte nähtav maailm, mis on sama ütleme isegi tähtsam kui meie aru saada olevus siin meie selles inimkonstruktsioonis. See on väga seotud niisuguse asjaga nagu polidimensionaalne füüsika ja geometria. Et kõik on üleüldiselt matemaatika. Matemaatikal on oma elu ja tegelikult matemaatikal on meie teadvus. Inimesed nagu teadlased ei saa kuidagi moodi tõestada seda fakti, et me oleme. Tähendab, ma näen, et sa oled minu ees ja me räägime. Aga tegelikult, mis on see värk, mida me kutsume elu? Sellepärast, et kui sa hakkad mõtlema selle peale, see võib olla ei ole üldse elu, see on võib olla mingisugune nagu sa ütlesid, kas see tõesti juhtus, et sa panid minu õla peale käe ja tänasid mind. No, sinu jaoks juhtus. Ennem küsisid, et kas see oli päris äkki ei, aga võt selles ongi asi, et sinu jaoks juhtus. Ja tegelikult
terve meie maailm on meie isenda sees. Mitte niimoodi, et me oleme sündinud kuskile mingisugusse maakera peale, mis keerleb kuskil kosmosest, et ümber ringi. Tegelikult see kõik eksisteerib ainult meie isenda sees. Mm-hmm. See, ja see muusika, mida ma valisin sinna ja minu see plaadi esitlus, eks ole, esimest korda tuli mul niisugune plaat välja, kus on kõik minu kompositsioonid. Kuidas esitleda niisugust asja, et inimesed saaksid aru, et see on niisugune kontseptsioon. Nordic Escapes on tegelikult üks põgenemine. Selle projekti nimi oligi Nordic Escapes. Escapes, jah. Ja see Escapes on üks niisugune põhiline teema, millega me tegeleme. Nagu inimesed ja inimkond meie elu jooksul. Mm-hmm. Sellepärast, et see ei ole küllalt meile, mis on olemas. Mis on olemas. Mis me oleme juba saavutanud. See ei ole, siiski ei ole küllalt. Me tahame ikka midagi rohkem. Eks ole? Ja ma vaatan, kus on see tõde, eks ole? Sellepärast, et vaata, heljutu käisin nüüd tegemas kontserte minu orkestriga Saksamaal ja Itaalias. Ja me mängisime umbes niimoodi taolist setlist, eks ole, kus on erinevad teosed, jooksevad üks teise sisse. Orkester tegelikult õppis kõik terve selle programmi 75 minuutit pähe. Tähendab, niisugust on väga harva üldse, et orkester esialgu seisab. Programm on peas, aga ka mis see sisaldas, eks ole, seal on Beethoveni 5. Sümfooniast kolm osa, siis Krieg Peer Gyndist mõned osad, siis mõned asjad, mis mina kirjutasin. Kõik läbi segi, et tegelikult inimene, kes ei tea, mis on üldse mingisugune kontserti kogemus, Need tegelikult läksid selle vooluga, selle rännakule, teadmatult. Ja mulle meeldib tuua esile näiteks niisugusi asju nagu Beethoven, viies sümfoonio, saatus, eks ole, kõik teavad seda, aga peale seda keegi ei tea, mis peale seda aga millega me tegeleme, on täpselt see sama, mis tema kirjutas 200 aastat tagasi, eks ole? Praegu on 250 aastat tema sünnist tähistus see ja see on tema aasta nüüd, eks ole? Sellepärast, ja ma vaatan kõik see pinge, mille sees me elame. See tuleb tegelikult ainult meie ise endast. Me elame oma enda hirme läbi. Ja vaata, tema muusika on taoline, mis võitleb meie oma eksistentsiga. Tähendab, meie see olevus on taoline asi, millega me võitleme terve aeg. Me tahame midagi paremat, aga me ei tea, mida ja kus kohast seda võtta. ma ei räägi niisugust asja, et kõik nagu tead, võitlevad oma teemanditega, eks ole? Aga põhiselt, kui sa võtad seda fakti vastu nagu inimesena ja ütled, et kuule, okei, mul on head ja vead, eks ole? ja ma lasen neid asju esile. Ma ei pea tundma piinlikust, et vajah, okei, mul on mingisugune mitte 100% niimoodi vastu võetav võib-olla olek või käitumine või ütlemine või
parem tähendab tee, mis sa teed ära, eks ole, sellepärast, et niisugusi asju näiteks siia ülemaailmne niisugune konsensus tegelikult ei eksisteeri. Ja kui Beethoven oleks kirjutanud mingisuguse teise värgi sinna, mingisuguse ilusama värgi, mitte kolm nooti, neli nooti, eks ole, ja siis papa, siis me ei räägiks temast. Sellepärast, et see oli nii pagana erinev ja mitte tavaline ja absoluutselt hullumeelne inimesed, et mis pagana meloodia see on. No, see on meloodia, mis tegelikult on juba kõlab nagu hip-hop, eks ole. Sellepärast, et seal on neli nooti ja sa võid keerutada neid neli nooti, kus kõik kuidas sa tahad, eks ole. Ma mäletan, et sa ütlesid, et tavaliselt sa ei kuule niisugust sorti muusikat, eks ole. Et sulle meeldib tekno rohkem, eks ole? Ei, aga... ei, aga üleüldiselt tähendab, et noh, kui teha midagi, siis just need kombinatsioonid, mis on erinevad ja natukene võib-olla šokeerivad, on need asjad, mis millele pöördutakse ja antakse tähelepanu. Ja need on need asjad, mis on lähevad nagu selle üleüldise inimkonna kohitsuse voolu vastu. Ja tegelikult sa küsisid enne seda vestlust sa küsisid, no, kuidas sa saad ise loomustada ise ennast ühe lausega. Ja ma arvan, et nudi võiks öelda, et ma olen kõige paremas mõttes naiivne, aga naiivne on niisugune sõna, mis võib keerata, eks ole? Sellepärast, kui sa ütled, et sa oled naiivne, see põhiselt tähendab, et sa oled loll. Ja, sa saad solvata. aga kui sa ütled, et kõige paremas mõttes naiivne, see tähendab uudishimu, see tähendab armastust, see tähendab kõige paremat tahtes kõikidele, umbes niimoodi. Ja kui ma lähen lavale ja teen mingisugust kontserti, kas või isegi mitte lavale, aga isegi näiteks seda Nordicest Escapes installatsiooni, mida ma seal tegin, see oli üks niisugune põgenemiskamber. Ütleme, see on nagu minu jaoks on kirik, kuhu ma panin oma mõtted, oma metsa, oma muusika ja kui inimesed tahavad kogeda midagi, siis sa pead alati näitama oma hinge. Isegi minu plaadise kaas on taoline, et ma olen seal silmad kinni ja siin on ühe kitse või hirve see, noh, kuidas seda skelet, noh, pealuu. Ja need on need maskid, mida me kanname terve elu, aga me kunagi ei näe tegelikult inimeste tõelist hinge. Ja. Sellepärast, et seda on vaja ära katta, on vaja ära kaitsta, on vaja kuskile isegi kappi panna või tasku või kui ma ei tea, kuskui kuhu. Ja sellega tegelikult me tegeleme ja mina tegelen läbi muusika just selle hinge avamisega. Sulle tuleb see suurepäraselt välja, kui ma tooks veel selle installatsiooni mõte. Me oleme sest pärna pikalt rääkinud, aga ma tundsin ka seda, et see 45 minutit see kiskus nagu mind igale poole ja viis mind erinevate mälestuse juurde, et mulle meeldis see. Mulle meeldis see ja ma mõtlesin pärast kodus, et kuidas kellegile soovitada seda minna, et mis asi see on. Ma ei osanudki sõnades panna, see ongi täpselt see escape, et sa et põgened korra ise endast, lähed välja, koged neid asju ja tuled tagasi, oled palju, palju võib-olla oskad märgata mingid uusi asju. Ma
loodan veel neid asju teha ja, ja mitte isegi ei looda, aga see temaatika just, et see on lounge, sa võid võtta joogi sinna sisse ja. Tulevikus võib-olla, ma ei tea, võib-olla isegi mingiskuse söögi, aga et sa nagu tunned ennast mugavana ja umbes nagu, kui sa lähed kinno, sa ootad põnevasega seda, mida sa ei tea. Yeah. Selle, kui keegi läheb tenantit vaatama, mida mina siia maani ei ole näinud seda. Ma olen näinud. Aga... Ja kui sa küsiksid, et mis seal juhtus, ma ei saa sulle spoilida, sest see on nii keeruline seletada. No, vaat selles ongi asi, et nii nagu sina ei saa soovitada, sellepärast sa ei tea isegi, kuidas seda kirjeldada, sellepärast, et sa ei tea, mis see on, eks ole. Minu mõelest, et see tenanti värk on täpselt nii, nagu sa ütlesid, et sa pead minema kogema ise, sellepärast, et see on väga isiklik. Ta mõjub sulle vastavalt, kui palju sa tead. Kui sa ei tea seda regissööri, sa ei tea ta eelnevaid filme, sa lähed ja sa ei saa aru. Ja võib-olla peadki kolm korda vaatama. No, aga kui sa tead, mida sa ootad, siis see on nii äge teekond. Aga minu arust, et see ongi kõige huvitavam asi, et nagu vaata, see, mis sina tead ja sinu kogemus ja sinu ootus on ainult see, sinu oma, eks ole? Tähendab, oleneb, kui palju sa tead, noh, teadmine on niisugune väga subjektiivne asi, eks ole? Tähendab, paljud inimesed teavad fakte, aga ei tead absoluutselt mitte midagi teist. Tähendab, elu ennast ja eluvõrd. Ja ma arvan, et tähendab, me räägime kõik AI-st, eks ole, tead, artificial intelligence. Minu mõelest, et see data, mis koguneb, ükskõik, kui palju seda on, see ei muutu teadvuseks. Ja. Sest et teadvus on niisugune, et okei, okay, tähendab, ma ei tea kõike fakte, aga ma tunnen ja tunnetan asju intuitiivselt. Ja ma arvan, et näiteks paljud usuvad tõesti, et kui sa tead küllalt fakte, näiteks kõikidest asjadest, kui sa paneksid terve selle interneti ühe nagu ma ei tea, kompüüteri mello, eks ole. Yeah. Siis, et siis see on targem kui meie olema. Ta võib olla targem, aga tal ei ole hinge. Ta kalkuleerib, ta põhimõtteliselt ta ei... Ja meie võitlus tegelikult, vähemalt minu oma, on tuua esile just seda, mis ei ole kalkuleeritav. Just. Ma üks ärimees ütles väga hästi, et ta ei tegele sellega igapäev, et no, keegi, kes pole sellisel elujärjel, ütles, et no, miks sa seda raha juurde teinud, miks sa seda teed? Siis, et sa saad asjast valesti aru, et ma ei tegele sellega, et oma miljonid kasvatada, vaid ma tegelen igapäev sellega, et ise endaga hakkama saada. Mm-hmm. Et ma tunnen, et ma saaksin olla sellel, et mul oleks õigustatud koht siin maailmas. Ja väga hästi öelda, et need, see raha või täpselt enese teostus. Siit kohalt kohe ma hüppan edasi on, kuidas sa muusikat koged, kas sa näed seda? Kas on sinu puhul on see, et sa näed, sa kuulad, sa vaatad? Ei, põhiliselt ma... nagu me räägime terve aega, et vaata, see visuaal, mida sa nägid seal, see on ainult üks mingisugune osa selle spektrumist, mida me tunneme. Tähendab, ja tunnetame nagu intuitiivselt. No, me saame muusikast võib-olla selle suurema osa emotsioonidest. Üleüldises mõttes elus emotsioonid kannavad meie olevast, eks ole. Kui ma muusikaga tegelen, siis
Mul peab olema mingisugune, tead, mis tunne on sul, kui keegi tead, kallistab sind, eks? Kui keegi... Kui see on kallis inimene, ma lasen kallist, see on uskumatu tunne. Yeah. Et see võib olla ka mega pealiskaudne. See on see, et kuidas just, see just, just. Või näiteks kõik need asjad, eks ole, võibolla me ei mõtle nende asjad peale tavaliselt, aga muusika on väga isiklik asi. Muusika ei ole alati lihtsalt mingisugune vasarti või keima panemine. Yeah. See on üks niisugune värk, mis võib ka sisaldada seda. Aga põhiliselt see on üks jutustus, mis sa jutustad oma elu lugu. Ja tegelikult elulugu on vaata, isegi see inglis keelne sõna his story, eks ole? Yeah. His story. Yeah, it's his story, eks ole? See on jutustus ja ma arvan, et isegi niisugused väiksed detailid, näiteks kui me hakkame vaatama, mis see sõna tegelikult sisaldab ja kuidas see sõna üldse tuli nagu olevusse, teostusse, siis see on ju meie elu lugu ja ma proovin kuidagi moodi tegeleda meie kooslusega, ütleme niimoodi. Tähendab, mina tahan kõige rohkem, et meie see inimkonna tase natukene kõrgeneks. Sellepärast, et nagu sa ütlesid sinu see sõberetest, et mina tegelen ainult selle tööga või nende miljonite, mitte sellepärast, et raha endale kudagi näidata, tõestada oma seda olevast, aga et endaga hakkama saada ja paljud inimesed vaata, et tähendab isegi see escape'si idee, et see põgenemise idee, et mõned inimesed lähevad, et kuskil Karibiasse, eks ole, ja siis on nende puhkus, eks ole. Yeah. Teine inimene tahab, ma ei tea, et hakkama saada läheb sõjaväike. Täpselt, yeah. Täpselt nagu escape. Kolmas läheb, ma ei tea, hakkab jooma. Neljas, ja need on kõik tegelikult vahendid, millega meie loodetavasti saaksime kuidagi moodi paremini suunata muusikas. ja ma lood, sellepärast, et see muusika on niisugune värk, et see ei ole haaratav. Tähendab, sa ei saa nagu omada seda. Sa saad omada ainult seda, mis emotsioonis tekitab ise enda sees. See on üks huvitav näiteks protsess, mis isegi meie vahel praegu toimub sellepärast, et vaata, ma kuulen ennast, oma häält, oma mõtteid ja tegelikult ma juba hakkan kuidagi teistmoodi ennast tunna. Sellepärast, et mul isegi see vibratsioon siin, see sagedus, mis on tekkinud juba. See jubedalt rahustab kuidagi maada. On. Minu mõelest vestlused on selline, see on hästi intiimne asja üldse kellegi rääkida. Mm-hmm. Kui sa oskad seda hinnata, sa hakkad seda juhtima, sa hakkad nii-öelda, mitte nii, et sa hakkad toimetama, vaid sa ikkagi sa lähed midagi küsima ja sa annad alati midagi vastu. Mitte nii, et kuidas läheb, head aega, tšaubaka. Mm-hmm.
siin mulle meeldib ka alati see, mis siin toimub, see energia. Et unustad ära, et me oleme üldse kuskil stuudios, kes sebivad inimesed, filmivad, kes võtab eri. Ma ei pane isegi tähele. Mulle väga meeldis, kuidas sa väljendsed seda, et me tahame seda, mida meil ei ole. Ehk siis, mis sisuliselt kirg on täpselt see ruum, mis on selle saamise ja ihaldamise vahel. Et kui me oleme selle saanud, siis ta ei ole enam kirg. Et oskus olla kirglik ka siis, kui sa oled selle asja kätte saanud. Võibolla minu järgmine nii küsimus, või millest me räägime, võikski olla see, et mida sa tagajad, mis juhtus, et üldse, kas sul oli võimalik valida oma teekonda või et kuna perekonnas oli kogu see muusikaline taust, heliloojad, noh, justkus olid lehtris, et sa ei saanudki ise otsustada, või sa, kuidas ise näed seda läbi sinu silmade? Tead, väga noorelt olin juba küllaltki noh, mitte nii väga huvitatud eriti niisugusest tegevusest nagu harjutamisest. Sellepärast, et vaata isegi, ma mäletan, et kui me veel sinne laseme, meil oli üks niisugune õpetaja, kes oli niisugune väga professorlik. Ja ta käis tunde mulle ja mitte ainult mulle annas, aga ma lihtsalt nagu ei saanud aru sellest naudingust, mis pidi olema, sellepärast, et seda ei olnud. Seal oli juba niisugune, et mängi seda, mis on kirjutatud, õigesti niimoodi ära jama sind, et oled tõsine. Niimoodi ma ükskord lihtsalt ütlesin, kuule, aitab sellest. Ma ronisin klaveri alla. Ja siis ma mäletan, et see õpetaja läks vanematel kaevama, et kuule, ma ei saa õpetada, sest on klaveri all. Ja see ei olnud niisugune... Vaata, musikaalses perekonnas, nii nagu mu perekond on, eks ole, on see ootus muidugi. Äkki poisist saab ikka asja. Jah, et ikka midagi, kui isegi ta ei taha midagi, ikka ta peaks tegema musikaalal. Ja ma hakkasin tegelikult kudagi moodi mingisugust kaifi tunna sellest harjutamisprotsessist. Mm-hmm. Kui ma olin küllaltki vana juba, 18 või 17. Aga üldiselt mulle see terve elustiil, mis on ennast ära isoleerimine, oma pilliga, kuskile tuppa, tundide kaupa, iga päev. See ei ole niisugune, ma ei tea, good time. Eks ole? Ja eriti, kui ma nüüd vaatan, miks ja kuidas see on juhtunud, et ma teen neid asju, mida ma teen. Ja ma... Olen saanud väga palju kritisismi selle kohta. Sellepärast, et tegelikult ma teen seda niimoodi, nagu mul meeldib teha. Mitte niimoodi, mis on vastu võetud või mis on nagu oodatud isegi. Vaata, paljud inimesed ütlevad, kuna mis sa hüppad seal lavaldad, mis see ei ole korralik käitumine dirigendi jaoks. No. See oli silmi, et just see kontsert. ja see ei ole, see, kas sul piinlik ei ole. Keegi ütleb selle, kas sul piinlik ei ole. Ja. Kahjudast. Jah, no, ei, aga mitte, vaata, minu vanemad on juba sellega ära harjunud. siis emotsioon, eks ole, ma lasen nagu asju minna, üle valli mõnikord sellepärast, et see kirg, millest me rääkisime, on
on niisugune taltsutav asi, eks ole. Ja ma ei taha seda ära taltsutada, ma tahan tegelikult lasta seda minna isegi ohtlikusse. Sellepärast, et selle elu ja surma piiri peal käimine on tegelikult, kus see elu on. Yeah. Et sa... kus meie tõeline elu on. Saad aru? Ja, ma saan aru. Sellepärast, et vaata, sa võid olla, tead, minna kuskile Shaolin templisse, seal Hiinas, seda Tibeti, eks ole, ja see on teine pool samast asjast, eks ole. Seal sa ka käid elu ja surma piiri peal. Aga absoluutselt ise oma ise enda sees, eks ole. Ja sa lähed nii kaugele ise enda sisse ja oma selle ühiskonnaga koos, seal Tibeti mungad, eks ole. Yeah. Et tegelikult see liin, mis on meie eksistents ja mis on järgmine eksistents, see nagu kaob ära. Mm-hmm. Eks ole? Sa oled teiega mässaja. See on mässaja. See on ilus sõna tegelikult mässa. See on ju minu mõelest see on kompliment. Ja. Ei, aga mässaja vaata on ka niisugune kahepunkne värk, eks? Jah, absoluutselt. et see mässamine ise enesest lihtsalt niisama, tähendab, kui sa tahad lihtsalt niisama mässata, siis minna tänavale hakka karjuma. Aga see ei tähenda midagi. See tähendusrikkus tuleb ainult siis, kui seal on mingisugune iva sellel, mis on point peab olema, eks ole. Ja ma arvan, et minu isiklik niisugune mitte dilema, aga noh, võitlus käib just sellega, et mind väga huvitab üks asi ja põhiselt ma arvan, üleüldiselt inimesed tegelevad niisuguste asjadega nagu armastuslauludega ja kõikid nende asjadega. Mis põhjusel? Sellepärast, et me otsime terve elu seda armastust, mis maskeerib ennast. Mõnikord me isegi tunneme, et me saime kätte. Aga siis ta läks ära. Aga oota, mis see oli tegelikult? Aga lõpuks, mida me otsime, on kaotada selle hirmu olla elus. See on tegelikult ainukene asi, mis... Väga hästi öelda. See on ainukene värk tegelikult, mis kõik otsivad. Ja kui sa... Ma rääkisin ühe mehega peale minu kontserti Miranos, ta on sponsor, festivali üks sponsoritest ja ta on 30 aastat juba sponsorinud neid kontserte ja tema isa enne teda ja tema business on niisugune tööstus igasugused need asjad, mis lõhnavad halasti, akriilik, mingisugused okay. määrted, ja ma ei tea, mis ta ütles, et põhiselt need on need asjad, mis kõik kasutavad, aga keegi ei teata, et te eksisteerivad. Ja ehituses, just yeah. ehituses. Ja ta ütles, et kui sa oled siin vaba, siis sa võid olla tead, ükskõik kus kohas, aga põhiliselt meie vabadus, me rängu kõik vabadusest,
Põhiliselt vaata kõik need inimesed, kes kirjutasid neid geniaalseid asju, millest me siiamaani räägime. Ükskõik, kas on Bach või Wagner või Tchaikovski või tead, miks me räägime nendest inimestest? Sellepärast need olid siin vabad, täielikult. Tähendab, ja need ei kartnud tegelikult lavale panna ja välja laotada. Ja võib-olla isegi rumalaks jääda. Ja oma lollust. Vaat see on, nüüd jõudsime tead, tiiruga sinna mis on kõige paremas mõttes näidne. Vaata, sa ei pea olema muusik, sa ei pea olema kunstnik, sa võid olla mingisugune ehitusalal inimene, kes on nii vaba siin peas, et ta võib rääkida ükskõik mis teemal, mitte teades muusikat, aga ta teab seda, et ta jubedalt armastab seda, mida ta tunneb, mis sealt lavalt tuleb ja kuidas ta saab koos kogeda seda oma... Absoluutselt, ma ei tea klassikalist muusikast midagi, aga ma tean, kuidas see vibratsioon mulle mõjus, et see on hämmastav, mida sa teed laval. Aga vaata, nüüd sa jõudsid järgmise teemale, see on vibratsioon. Vibratsioon ongi see peamine värk, mis ei ole ainult sagedus, aga see on dimensionaalsus. Eks ole? Vibratsioon meie dimensioonis, selle spektrumis, eks ole, mis meie nagu... Mida me tajume. Mis meie aparaat siin tajume. On üks väga väike laine. Tähendab, nagu ma ütlesin, siin pool ja seal pool on tegelikult see suur vibratsiooni niisugune ja dimensionaalsuste maailm, mis ei ole isegi maailm. See on raske aru saada meile sellepärast, et näiteks meie põhiliselt kardame surma, üleüldiselt. Elad terve elu ära, nii et ainult kardad. Ja sureme ikka. Sureme ikka. Aga küsimus on tegelikult, miks me ei ole, kas me kartsime tulla ellu enne sündimest? Kas me kartsime siis ka või? Sellepärast, et miks me kardame terve elu ära surma, kui me tulime kuskilt ja nagu vau, mitte millegist isegi ja kui sa hakkad mõtlema niisuguste asjade peale siis sa saad aru, et see lõpmatus on tõesti lõpmatus see värk läheb forever, ever edasi eternity, et see on niisugune et see lõpmatuse kontseptsioon on üks päris vägev värk ja kui me saaksime nagu sellega rohkem nagu sina peale kõik inimesed siis meil ei oleks ühtegi diktaatorit, ei oleks seda usku sellesse rahasse mis me siin väärtustame nii jubedalt eks ole siis meil oleks tegelikult absoluutselt teine tase, millest me räägiks. Absoluutselt. Paljud jõuadki selleni, aga väga vähesed. Paljud, aga väga vähesed. Aga näiteks, miks kõik need pisi asjad võtavad esikoha? Ja me unustame ära nagu, et see lõpmatus on tegelikult palju tähtsam. Ja kõik need pisi asjad üldse ei tähenda mitte midagi. Aga me nokitseme oma need pisi asjadest. Ja üldiselt rõõmu
on vaja tegelikult, me peame niisuguse rõõmu teha see vabriku tegema, kus, mis produtseerib rõõmu. Sellepärast, et rõõm on minu jaoks üks peamiseid asju. Näiteks seal on üks minu festivali, mitte minu festivali, aga minu orkestri direktor, executive. Yeah. Ja ta on ka Uusedome festivali direktor. Tema on, mida mina ja Annalis kutsume mõnukaruks. Mõnukaruks. Ja sellepärast, et tema on ükskõik, mis võib juhtuda, tema peab oma jacuzzis ära käima, basseinis võibuma, kõik peab olema see. Ja paljud tegelikult tunnevad rõõmu sellest, et need on mingisuguses kallis paas või vähemalt nendel on see võimalus minna, mis nagu tõstab nende hinge ja tunnetust. Yeah. Aga tegelikult see on täpselt sama nagu tead mingisugune narkootik on, eks ole, et see on teises kuues natukene, aga tegelikult meil ei ole üldse ühtegi neid asju vaja. Meil on vaja olla ainult siin natukene ütleme vabam. Ja muidugi, kui sa tahad nautida, siis jumal ütku, et sõida Karibiasse, naudi ära, tead oma kõik terve elu, tead võib ära nautida. Ja muidugi, ma vaatan oma väikest Elsat, eks ole, kes õpetas teda naeratama? Keegi. Ja ta on naeratud terve, vaatab sulle otsa, tead kui palju rõõmu niisugune väike naeratus, niisugune väike türuk, kes ei ole isegi ühe aastane annab. Ta on kaks samast siin ja üks tõle siit ja siis ta oli sõnud, kes õpetas talle, sa keegi õpetanud ja tegelikult, kui me saaksime selle tasemel olla. Aga selle jaoks elu pidigi siin lõpetama, pidid saama kogeda seda, näha seda kõrralt just ise selles sees olles. Sa oled toonud kordad läbi selle hirmu, kardame surma ja kardame seda ja elame, sünnime. Fakt on see, et hirm, üks ta puha, kas ta kardad surma või kardad lihtsalt põruda või jääda lolliks lava peal, on see, mis tapab loovuse, tapab sellise enese väljenduse, tapab kõik asjad ära, et sa pead selle hirmuga silmitsi seisma ja inimesed nagu sina ja üldselt inimesed, kes ongi haaranud nii öelda härjal sarvist, hakkadki võitama. Nad ei taha öelda, et seal on kuskil hirm, vaid nad, et kus hirm? Sinna, kohe, otse. Läheme vaatama, mis toimub. Võtavad selle juppideks. Ei, no vaata, näiteks niisugune mees, näiteks nagu Hemingway või taoline, eks ole. Tema isegi otsis välja kõik need ohtlikumad kohad, kus tema saab minna sõttade vahel, et kus ta saab mingiskust seda elukogemust, mis on jälle, nagu me räägime, selle surma ja elu piiri peal. Ja ta lõpuks võttis oma elu ka niimoodi. Sellest ta tappis ennast ära, aga ta otsis terve aeg seda emotsionaalset konksu. Mulle meeldib see sõnastus ja täpselt, et sa, võibolla mõnikord mõni lähebki üle piiri ja kogeb midagi täiesti uut, aga sa saad oma, milleks sa oled võimeline teada ainult siis, kui sa ennast ikkagi oled valmis ka lolliks tegema. Et kõva häält ja avalikus ees. Et ma juhin siit kohe edasi ja mis on su supervõime? Super võime. See tõunetus ei kindlasti võibolla neid palju, aga too midagi välja, mida sa suudad inimestega teha või midagi sellist, mis no, super võime. No ma arvan, et kui
sa ütlesid väga entusiastikult, et mis see oli? mis oli see Saku Mõisa kontsert? Ma arvan, et võibolla see on üks võime, mis mul on ja ma ei tea isegi, mis toimub sellel momentil. Aga suurte inimeste massidega näiteks, tegelemine kudagi moodi on minule väga kerge. Nii et selles mõttes selle vastutuse ohjamine on... No, ütleme niimoodi, ma arvan, et see võti on, sa avad selle luku, emotsiooni luku läbi muusika, aga mitte lihtsalt muusika. Kuidas sa seda muusikat nagu käivitad, eks ole? Mm-hmm. Inimesed tahavad tegelikult näha seda, mida need kuulevad. Eks ole? Ja võib-olla tähendab, kui see sisaldab tantsu, siis nad tahavad näha tantsu. Kui need näevad mingisugust kurbust ja tunnetavad seda muusikas, siis need näevad seda ka minult. Sellepärast, et ma elan kaasa asjadele jubedalt. Ma arvan, momentis olemine on minu supervõime. Ja see ei tule meil sünnist kaasa, et sellega väga palju pead tööd tegema, et olla üldse innata hetke ja olla sel momentis. Mis on mingi harjumus? Võibolla sa ise ei teagi veel seda ja praegu mõtled sügavalt, et mis on see harjumus, mis on sind päästnud elus just hoimas sind seal sees, et sa oled autentne, sa teed oma asja, siin natukene ei huvita see, et kui keegi ütleb, sa liigud seal naljakalt või et siis mis on see mingi harjumus, mida sa ise oled kogenud, millest sa oled õppinud ja mida sa soovitaksid inimestel praktiseerida või mingi selline nõuane, meie kuule. Ma arvan, seal on igaskusi häid ja halbu harjumusi. Ja, ma kujutan, et... aga üldiselt, mis on väga imelikul kombel mind päästnud, on see fakt, et ma ootan viimase momentini teha asju. Tähendab niimoodi tead, tõesti see procrastination. Yeah. See on nagu üks kõige õudsamaid asju minu elus. Sellepärast, et ma... Kui deadline hakkab nagu lähele. Ja, siis ma lihtsalt ei tunnista seda, et seal on mingisugune piir. Aga kuna ma nagu kardan seda piiri, eks ole, ja ma tean, et mingisugune deadline tuleb, ja? Siis ma juba kudagi moodi koostan midagi, mis peab olema väga kiirelt tehtav, mm-hmm. väga mõjuv ja ka nagu selle missiooni nagu täiuslik mingisugune osa, eks ole. Kas on mingisugune uus kompositsioon või uue mingisuguse teose ära oppimine või kuskile minek isegi näiteks tähendab üks ma panen ennast väga paanilisse olukordadesse. See on mind see on ise endale mulle toonud väga palju ebamugavust, mm-hmm. aga ta on ka päästnud end jubedalt ja sellepärast, et ma isegi ta on ära hoidnud minu seda võib-olla isegi mõneid minekuid
kohtadesse ja tegudesse ja olukordadesse, mis tegelikult oleksid palju halvemad olla minu jaoks. Ma olen ka teistpidi läinud, kus tegelikult ma olen pannud ennast väga, väga lollidesse olukordadesse, aga ma olen kogenud nendest olukordadest asju, mis tegelikult tulevikus ma ei tahaks korrata. See on sul väga hästi sõnastatud, et täpselt, et sa lubad enda meelega viibida olukordades, mis on võib-olla isegi kaos, et see deadline on kohe-kohe, aga sul on kogemus. Et selles sektoris seal viibides mõtled sa midagi enne olematut välja. Mm-hmm. No, mitte, aga sellepärast, et see ei ole laiskus, aga midagi see aga sellepärast, et sa pead mitte niimoodi, et okei, meil on aega laialt, nüüd me hakkame tead, paneme pliiatsi siia ja siis tead, ei, mul on niisugune tead, wow, tead. Ja see on üks samal ajal väga halb harjumus, aga väga hea tulemustega ma saaks öelda harjumus, mis on lasnud mulle teha. Näiteks vaata, praegu mõnikord, kui ma vaatan, see asi, mis võtab teist inimest, ma ei tea, 4 päeva teha, ma võin 4 tonniga teha. See vastab täpselt su kirjaldusele, et sulle meeldib viibid seal joone peal. Ja tõsi on, et asjad sünnivad seal. Olulised asjad ei sünni sulle padja peal, vaid sa oled natukene selgvastu seina, sul on vaja ennast tõest, sa ei saa ise, mis sa teed, kes sa oled. Ja see ongi üks tööriist, et sa hakkad hiljem, mida kogenu inimes oled, sa paned ennast ise, kui sa ei ole täbaras olukorras, sa paned ennast mõttega täbaras olukorras ja lood midagi väga, väga kaunist. Mulle väga meeldib see mõte ja ma arvan, et see on hea, meie kuulajatele hea mõte, et seda ei tohi kasutada nagu pahatahtlikult ära, et ma olen nüüd laiskena midagi tee ja viimane hetse hakkan jubedalt rappima. Ole teadlik, kus sa oled, mis sa oled, mida sa tahad luua ja loo endal neid deadline, mis teevad kisust endast parem versiooni. Kristjan, äge oli vestelda. Ma leian ennast kohast, et ma tihti ütlen siin, et mul pole õrnaimu, kaua me rääksime. Mul on õrnaimu, millest me rääksime, aga mulle meelib see energia. Sa tõid ennem ise ka välja selle, et sa oled siin ja siis su sees on midagi ja sa kuulad ja räägid ja kuulad enda äält. Äge, mul on nii äge, mul on nii hea tunne, et sa oled siin, võtsid selle aja, sest ma tean, kõikidel inimestel, meestel nagu sina, aeg on, seda aega ei ole, aga sa võtsid aja, tulid siia. Aga minu arust see aja tajuvärk on taoline, et aega laialt, aga küllaltki mitte kunagi ei ole aega mitte millegi jaoks. Sest niimoodi. Ja üks India helilooja ütles mulle, tead, tule Indiasse. Ja ma ütlesin, kuule, mulle ei ole aega. Aga ta ütles, et tead, inimestel, kes on nii kinni nagu sina, need on alata aega. Ainult inimestel, kes ei tee mitte midagi, nendel kunagi ei ole aega. Absoluutselt. Kutsud sõnad. Aitäh sulle. Suur tänu. Suur tänu. Aitäh.